Bwinobwino zitithandiza kuti tizilolerana m'madera mwathu. Ineyo ngati ndine mfumu, kungoyerekeza, mwina ndine wachipani china, ndizitha kulola ena achipani china chosemphana ndi maganizo anga pandale abwere achititse msonkhano mmodzi mwanga. Ineyo ngati ndine phungu wachipani china, kukubwera ena azipani zina, ndimasuka kugwira nawo ntchito pa nthawi imeneyoyo ngati phungu waderalo. Chifukwa chani? Tonse tikhala kuti tikumvetsetsa bwino kuti kodi umodzi ndi chani. Utha kuona kuti ndi masomphenya a President atangolowa kukhala mtsogoleri wa dziko lino, koyambirira kwenikweni anakhazikitsa commission. Asanakhazikitse commission imeneyi, anayendera mafumu a President. Chifukwa mafumu a President amene wawa ali ndi anthu, ali ndi zikhulupiriro, makamaka anthu omwe amatsatirawo. Anaonetsetsa kuti wayendera, wacheza nawo, kukachitika zinthu wagwira bwinobwino. "Tiye tiyendere limodzi, a Cyclone Freddy ativuta, inu muzithandiza uku, ine ndizithandiza uku." Atatero sanalekere pompo. Maubale onse omwe anaonongeka mwina ndi maiko ena otiyandikira, amapita kumene kuja kusonyeza kuti umodziwu uyambe ku Malawi kuno. Tikakhala kuti ife Amalawi ndife ogwirizana, ndife ana kamodzi, sizitivuta kuti tifikire anzathu aku Mozambiki, sizitivuta kuti tifikire anzathu aku Zambia, sizitivuta kuti tifikire anzathu aku Zimbabwe. Ndotha kuona kuti ndikaganizidwe ka President kuti Amalawi tiyeni tisiyane zina ndi zinazi, koma pa umalawi pokhapo tikhale amodzi, dziko lathu litukuke musavuta. Wina ndinamva akuyankhula kuti tinaona achipani cha UTM komanso DPP apangisa misonkhano mu mzinda wa Lilongwe, koma angobwerako basi. Iwo amafuna atani? Anamembezera thamangitsidwe pamenepo. Ayi. So zimene zizi anthu umaganiza mwa mtundu umenewu, ungauze motani? Tifata pasira zathu ku Mzuzu, timpasira Peter Makawa ali ku Total Freedom Park, then iye azampasira Somanda amene akhale kuti ali ku DPP, amene akhale akuyenda na kumeneko. Koma ndimafuna kuti undiyankhe funso limeneli ndisanatumize ku Mzuzu. Atsogoleri athu akhala kulimbikitsa kusintha kaganizidwe. Nawo kusintha kaganizidwe kumene kuko kuziyamba ndi atsogoleriwo. Ena ake anakambapo kunena kuti ukakhala mtsogoleri, ena nkumakugenda, subwezera, chifukwa ena aja akayamba ukagenda, iwo ajaso kumapitiriza kugenda, amagenda ana ako. Ndomaona kuti okay, chabwino, zindigendani, koma ine ndikhala chete, fa ndine kholo, ndili ndi ana pansipa. Nawo kuti tiyambe zoti kulilongwe, chifukwa choti mwina anthu ambiri ndotsatira chipani cha Malawi Congress, ena asapiteko, akapitako ena agendedwe, tikhala kuti utsogoleri usokonekera, chifukwa ndiye kuti simuonesa chitsanzo chabwino. Utsogoleri sikungokhala basi mtsogoleri kumayenda basi chani, ayi. Utsogoleri ndi character, khalidwe. Usanayankhule, zina ziziona anthu pochita kuti awawatu muli utsogoleri. Anachitidwa chipongwe mwakuti mwakuti, koma titapita kwawo atilandira, tipatsa madzi. Munthu uyu ndi munthu, utsogoleri ulimo. Ndiye timayang'ana kwambiri zimenezozo, nzeru, wisdom, kudziwa chochita pa nthawi yoyenera kuchita. Chabwino, thokoza kwambiri. Nthawi ina tibwerenso. Pakadali pano amene ndi Blessing Seroka, mtolankhani wathu kuno. Ndimafuna kuti ndipereke kwa mzathu ku Mzuzu, kumeneko kuli Peter Makawa amene tikufuna kuti atiuze kuti ku Mzuzu kuli motani, zikuyenda bwanji kumeneko, kuti atipase overview ya kumeneko imene zili zinthu padakali pano, kumene tikunena kuti tsiku la lero ndi tsiku lokumbukira umodzi wathu ngati Amalawi. Ndipo dziko la Malawi lidakhazikitsa tsiku limeneli kudzera kwa mtsogoleri wa dziko lino ncholinga chokuti aonesetse kuti kukhale Malawi muno muzikhala bata ndi mtendere, pofunanso kuti anthu tonse tizikhala tibwera pamodzi, cholinga chokuti tikhale tikuyendera limodzi monga dziko. Ndiye tipita ku Mzuzu posachedwapa. Natero kuti tifuna tipite ku Mzuzu, patipita ku Mzuzu posachedwapa. Ndi ndichereuka mwina pali ndimafuna ningofunsanso funso lina amene limodzi sanaponyere meneko. Nkhani ya kugawana mitundu, kumanena kuti ha, iwe ndi Antumbuka, ha, iwe ndi Mulomwe, ha, iwe ndi Muyawo, iye iwe ndi Nkhonde, iwe ukuona ngati kuti tizitsogoza zimene zizi ngati dziko la Malawi, ma consequences ake amazakhala otani? Taonapo zitsanzo mwina za maiko ena amene amatsogoza zikhalidwe zawo, mana kuti ine ndi wakuti wakuti, choncho ndikuti awa mwina sapase gawo kwene ngati abale yayi. Tikapita ku zipani, kuti ine ndi wachipani cha DPP, ndisi ndikufuna kuti ndikhale pafupi ndi wa MCP, kapena ine ndi wa MCP, sifuna kukhala pafupi ndi wa DPP kapena wa UDF. Ine ndi wa UDF, sifuna kukhala pafupi ndi wa Ford, kapena wa Ford sikhala pafupi ndi wa UTM. Mwazipani zimenezi, ma consequences ake amakhala oyipa motani? Ani nkofunika manje kupanga embrace each other? Ndimafuna upange utsindike kwambiri amene, pachifukwa chakuti ndi issue yofunika kwambiri imene alibweresa pamodzi ngati umodzi, ngati tsiku ngati limeneli. Ndi moto omwe suvuta kuyatsa, koma mumati mukauyatsa moto umenewo, kuti muuthimitse, Blessings, zimakhala ntchito. Taonapo mavuto amene wa ku Rwanda, ena Matutsi, ena mitundu ina, chifukwa cha zinthu zazing'ono basi, ena ake mmangoona ngati ndosafunika. Zimene zija zimayamba pang'ono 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 pang'ono, kenako zimadzalowa kundale. Zikalowa kundale, basi, amakhala mavuto. Ngati wakhala wakuwatsata bwino anduna ona za umodzi, Achimwendo Banda, chikhalidwe, umodzi ndi zina zoterozo, akhala akulimbikitsa, makamaka kamadzodza mafumu, kunena kuti tiyeni tikhale mfumu ya anthu onse. Anakambapo ku Mulanje uku akudzodza ufumu wina, zomanena kuti yayi, ifeyo basi ndife amulakho, pasabwerenso wina, ifeyo basi tizipanga zathu. Ayi, anakambaponso angakhale ku Mzimba uku kuli mwambo wa zachikhalidwe, kuti zikhalidwe zizigwirana manja, kuti achabwino, ife ndatumbuka timakhulupirira izi, Alomwe amakhulupirira izi, chiwanja cha yawo chimapanga izi, kaya kuchisena kuso kuli mwambo wawo, mkumano wa sena, something like that. Zonsezo zisatigawe, yayi, kuti awawa basi chifukwa kuti ndi akumulanje sitingadye nawo mbale imodzi. Aa, tonse magazi athu akhale achimalawi, tonse tikhale Mmalawi, Mmalawi first. Zinazo, Mulomwe, Mtumbuka, Muyawo, zizibwera kumapeto. Ndokabwera kufunso limene lonena kuti zimakhala ndikuopsa kwanje, zimatha kuyambitsa nkhondo yapachiweniweni. Zinachitikapo ku Rwanda, mpaka panopa ndithu kuli zipsera kumeneko. Anthu nkhondo mabala ake sanayiwale. Sanapole. Sanapole. Nde nakamba kumaonena kuti ndi moto kuti suvuta kuyatsa, amangoyamba mmodzi basi. Ah, mukaona kuti akuti awotcheni mophweka choncho, ngati akuwauza anthu oti saganiza bwino, ayamba kuotcha ena, ena aja, ah, tibwezere, si mumati muzitiwotcha, mwabwera kwathu, nafenso tiupanganiza kuti zakuti basi. Uona kuti miyala iwiri ija yamba kupezeka miyala 10, miyala 10 ija miyala 20, kenako, ah, mwala wachepa, zikwanje, ah, zikwanje zachepa, kudabo kwamba kutuluka mfuti, nkhondo yapachiweniweni, dziko lili pamoto, zitukuko zayima. Nde muzidandaula za njala, muzidandaula kuthawa nkhondo, zina zoterozo, basi dziko limakhala lasokonekera. Nde tsiku limeneli tiyeni tiligwiritse bwino ntchito, akhale maziko amtendere zaka zaka zikubwerazo. Ana athu kutsogoloko akadzabwera, akadzakula, adzanena kuti yayi, ku Malawi nthawi ina yake tinali ndi akuluakulu anakhazikitsa tsiku ili, linazala mtendere, likutichitira ubwino. Nde ndi tsiku lofunika kwambiri. Achinyamata atenge udindo wotani? Chifukwa chakuti nthawi zambiri ndapanga note kapena ndaonapo kuti achinyamata amene amagwiritsidwa ntchito kwambiri pofuna kuti asokoneze umodzi. Umodzi umavuta kwambiri chifukwa chakuti achinyamata nthawi zambiri amakhala kuti ali patsogolo pongopasidwa ndalama yochepa kwambiri, kungowapasa 1000 kwacha. Amapita pa mtengo ochipa. Mtengo ochipa, achinyamata ambiri ndithu pa mtengo ochipa, 1000 kwacha, awoza tikugulirani jang'ala. Mazuwa jang'ala, kungowamwesa jang'ala anyamata. Basi, ayaka moto. Apeza kuti diso lili pa mtunda, akukayambisa ziwawa. Achinyamata alandire bwanji anthu amene akufuna kuti awagwiritse ntchito kuti abweretse chisokonezo, kuti umodzi wathu ngati Amalawi usokonekere? Ukuona ngati udindo wa achinyamata ukhala wotani? Mwina ndibwereka mawu a wachiwiri kwa president wa dziko lino, Dr Michael Usi. Ngati wakhala kuwatsata pakatipa, akhala kuyenda kwambiri m'misika, kucheza ndi mavenda, kucheza ndi achinyamata, kumvana nawo, kuwauza kuti pasabwere anthu ena ofuna kugwiritsani ntchito mwandale, kuti ayi, zikwanje ndizi, tikupasani ma 20,000, ma 10,000, kagendeni kwakuti. Aya, achinyamata ndomwe anyamula tsogolo la dziko lino, nde kuli ntchito zambiri zoti achinyamata azichita. Taonapo achinyamata ena akugwirana manja kupanga mabungwe kaya za ulimi ndi zina zoterozo, namapeza ndalama zochuluka kuchokera ku Agcom. Taonapo achinyamata akupanga mabungwe namathandiza ntchito zosiyanasiyana pa chitukuko cha dziko lino. Ndiye mwina achinyamata tialangize kuti nthawi ngati imeneyo, makamaka pamene tikupita kuchisankho, ambiri amatumphuka mzipani zosiyanasiyana. Tiyeni tikapange mwina mademo, osakhala mademo amtendere. Pali mademo ololedwa kuti amtendere, abata ndi mtendere, mungoyenda bwinobwino, popanda kugendana ndi zina zoterozo. Koma pali ena ndithu amachita kukachita haya zigawenga, wapatsa zikwanje, "Tiyeni mukaononge kwakuti kwakuti." Nthawi yakwana tsopano kuti achinyamata tiyeni tikonde dziko lathu Malawiyu. Akuluakulu watu pang'ono mpang'ono akukalamba. Zaka zikubwerazi mphamvu zikhala zatha, dziko lidzakhala m'manja mwathu. Ndiye tikatsogolera kuononga dziko loti tidzalilamulire, kuononga mtundu oti tiugawe lero muzikhalidwe zosiyanasiyana, mundale, uzativuta kuti tidzaulamulire zaka zomwe zikubwerazi. Ndi achinyamata tiyeni tikhale patsogolo kulimbikitsana wina ndi mnzake. Pakakhala ma project aboma, zija za Agcom, kaya za NEEF, tini tichilimike, tipindule kuti kutsogoloku umphawi womwe wakhala utizunza uthe, chifukwa ambiri omwe amagwiritsidwa ntchito amakhala kuti ndi ochepekedwa pa nkhani ya ndalama. Ndi mwina tikakonza za umphawizi, kugwiritsa ntchito ma initiative omwe boma lakhazikitsa, tipindula, tikhala achinyamata osiyana. Tikakhala achinyamata osiyana, tikwanitsa kusintha kaganizidwe ka anthu ena. Chifukwa nthawi zambiri uzapeza kuti anthu amene amagwiritsidwa ntchito mwanena mndu achinyamata, koma anthu amene akuwatumawo amakhala ndi akuluakulu. Satulukanso kuti Kuwerekeza zaka, komanso mwana wawo sangatani? Sangamtume. Sangamtume. Chabwino, kukhala ngati ku Mzuzu ali ready tsopano. Mzanga Cheruka, ndithokoza kwambiri. Ndana kuti ubweranso nthawi yati. Tibwera nthawi Mapeto ina. kwenikweni. Padakali pano tifata apasira nzathu ku Mzuzu, Peter Makawa ali kumeneko, komanso Lisomanda kumeneko kuli Chikondi Phikiso ndi mkonzi wamkulu kumeneko pamodzi ndi anthu ena kumeneko. Tifuna kuti apasire ku Mzuzu kuti timve kuti zotani, maso tione zimene zochitika padakali pano ku Mzuzu. Ayi, zikomo kwambiri mzanga. Tithokoza kwambiri kuti mwakhala mukalongosolera anzathu, anthu amenenso makamaka amene akuonera za mwambo umenewu umene kuchitika kuno ku Katoto Freedom Park mu mzinda wa Mzuzu. Ine ndine Peter Makawa, ndipo tikulandireni ndithu onse amene mukutionera komanso amene mukumvera pa MBC Radio 1. Mwambo umenewu ndi mwambo wa unity, mgwirizano, umene ukhale ukuchitika kuno ku Mzuzu, ndipo president wa dziko lino akhale akufika pamalo pano posachedwapa. Mwambo utu unakhazikitsidwa zaka 2 zapitazo, 2022. Nthawi imeneyo mongoyerekeza anafuna kuti aone kuti kodi titamakhala pamodzi ndikuchita mwambo wolimbikitsa mgwirizano, zinthu zingamayende bwanji? Ndipo kuona ndi feedback komanso anthu amene anayankhulira mwambo utachitika 2022, anaoneka kuti anthu ambiri agwirizana nazo kwambiri, ndipo akuona kuti ndi njira yabwino yothandizira kuti mdziko muno mukhale mwambo umenewu umene uzilimbikitsa mtendere komanso mgwirizano kwa anthu azipani komanso azikhalidwe zosiyanasiyana, popeza kuti dziko lino la Malawi anthu tikuchokera madera osiyanasiyana, tili ndi mwambo komanso miyambo yosiyanasiyana, zikhalidwe zosiyanasiyana zimene timatsatira. Choncho tsiku la lero ndi limene akuwunikira kwambiri kufunika kwa mgwirizano umenewu komanso mtendere mdziko muno. Ndiyetu kuno kwabwera ndithu anthu osiyanasiyana amene achokeranso magawo osiyanasiyana, amene tikhale ndithu tikucheza nawo komanso kulankhula nawo pa mwambo uno. Pakali pano ndithu tilankhule ndi mmodzi wa anthu amene abwera kuno, Mr Zuwa. Amene wa bwerani apa, Mr Zuwa. Tikufuna kwambiri timve za mwambo umenewu. Inu tamva kuti mwachokera ku unduna wa Local Government, makamaka department yoona za mtendere. Choyamba timafuna tidziwe kuti mwambo umenewu unayamba bwanji? Cha zochitikachitika zimenezi zili motani? Ine ndauza Malawi kuti mwambo wa lerowu ndi ofunika kwambiri. Ngati dziko timayenera kukhala pamodzi, kapena kunena kuti unity. Ndiye kuti tsiku limeneli timalitcha kuti Unity Day. Mwambo umene unayambika 2022 pamene tinakhazikitsa, boma linakhazikitsa kuti mwambo umenewu uzichitika chaka chilichonse, wiki yoyamba, tsiku lachinayi chaka chilichonse. Ndiye lero tikuchita pano, tsiku la lero pa 12 December. Cholinga chake chachikulu ndikutenga Amalawi wonse kuwayika pamodzi, Amalawi woka ya chipembedzo, mitundu yosiyanasiyana, amabizinesi, achinyamata, azimayi, ena wonse, kuti tizikhala pamodzi, tikhale ngati dziko limodzi, Malawi mmodzi, fuko limodzi. Ndiye mwambo umene mu 2022 unachitikira ku Lilongwe, 2023 ku Lilongwe, lero ndi kuno ku Mzuzu. Ndiye uzikhala rotational kuti zigawo zonse uzichitika. Ndiye kuti chaka cha mawa ukachitikira ku Blantyre. Ndiye cholinga chake ndi kugwirizana ndi ndondomeko yayikulu ya dziko lino ija timayitcha Malawi 2063, chifukwa enabler number 1, chotheketsa number 1, ndikunena kuti Amalawi tonse tikhale pamodzi ndi kugwirira ntchito limodzi kuti titukule dziko lino. Chabwino, ndi amene Mphero yakuzoka ufu uwu, ufu uwu tuphika phere la mdauko ilo wamwera na fwefwe. Ise vapapithu phere la mdauko wali kuika pa nthasi. Apa pali mphindi izi, muli chindongwa. Chindongwa nacho tikupanga kufuma kumalesi para walima wafasa wavuka wamwera tumowa. Apa pali nyama iyi yakwanika wakukhwasulira. Ichi nchimphani chakumweramo madzi. Iyo kale wakagwisanga nkhombo iyi, sono naponso wanyake wagwisika nkhombo kaso kuli vichi vachilendo yoviza. Ichi nchimphani muli madzi ndi zofuliji zithu tatumbuka tutola nkhombo iyi kumwera madzi, noti kuti kuizinga kapu chala. Apa pali matowo aya, vipaso va mthondo vyonse vimwavona apa ni vipaso va mthondo ivo. Apa ipithu vakalianga nokuluwala, sono vakutola vipaso vakulasako munkhwala, paikako munkhwala vikwanga vyapya kwevi ndapye mbwe vandu vakwamba kuluwala matenda opambana pambana. Izi ni sikava za mthengere ziumera so kusikula parataswa ni sikavaso ni nthendero izo tupanga chimphonde icho chili apa, peanut butter madazano vachisungu. Ivi ni vipaso voti anthu valiyenge nokuluwala yayi kweneso kuluwande ni mankhwala pati kulya ivi mathupithu yakuwa makola nokuluwala bweka. Tina mnjesi nawonso apa kupanga vichi, kupanga nthendero. Para tapanga nthendero tukazinga kuika kudende lilonse zakwanira. Pali vibama vili apa kufumira ku nthochi, pali majungwa katikusunganga kusundamba para tasuzika nyengo ija chifuku tikulyanga nonja. Makama ni munkhwala wakuti para wale mana thupi lako lonse para ukawa ugona yayo ndilonjenjema nakalingalinga towanamba kufumira kumakama. Chikhodo ichi ni ngoma za wakazinga izo tikulyanga izi kwani para watondeka kulya ngoma pura ufu mbo kuwira kumwa maji tumchere kuku. Zikama izi ni mbewu. Mphindi iyi ndiyo tikuneranga maji kale kufuma kale na kale na ngombo yake kufuma pa damu tikuiza. Apa pali sikwa izi, sikwa izi wakuchayanga manarume wakuchezga na uyu wake na nguli zake. Pali uta na nthonga. Pakuwanga tili vana vachikula mayembe, tina jembe wakafuranga malibwe kale ndikandiuchemeka chikuwa mayembe chikwa cha majembe yakale. Nati pachifukwa ichi, a President, ndibvo isitavana intamuyerani. Naonga chome. Yeah. Sono apa tina wanyitu wa ku Nkhata Bay wa Mdauka. Umapha kwa ndamulondiyani pano pa mdauku wa Tonga pe amali ndamwali ndi ine ama Helen Mwali. Sono atonga isi teni mdauku widu chakwamba patigona tigona pa mphasa izi zakatungulu mlenji azimayi ama acha apeya kubwalu mkati mnyumba myeyi yakwinjeniyi kusamba. Pautatu onga mbachanda avu asambi abuula mwa machenyanga vanga kusha kumalundi uku kuvala nyanda nyanda nyumba tive yeuteka ichi nchisenga iyi mphopu chipopu titeme kumunda popakho chipula tidumulia vimiti vimana vimana sono vakulya vidu vakupambana pambana pe nkhungu yapa nkhungu yidika mnyanja mbwenu tipunga tivamba inyaki titura ivisi chakulya chidu cha chakulya chidu chene chakuzwira ukongo ndi chigawu chigawu chene ntchitu zinandi pusi tituya kutafunya takukuta chipolokoto tibikiya nkhuni kubikiya chakulya. Ichi tipanda ni mbewu kuchanya uku mani yanga tiponda tibika mayani. Mayani yake akuponda ndi yaka duli lake ndi ili ndi musu wake nekuzi yake titendera kweniso chigawo chenichi tichita maphumu titupika mbwenu titupika veche vivisi kutuwa pa vimbuzi tichita titocha mbwe tiliya mbalala ufa wake wepanthazipo tayika msokola wotipuwa sono patisunga pakusunga tika chimphuli ichi ndimutisunga ufa pachanya pake yapa tikapu dendi lakusunga kuti titambikiya andi chakuomolesima. Pape vakulya va musuviso sona. Yapa pe vakulya vakupambana pambana apa pe azobala yanga tititi mazai yanga tititi maungu umbugwemba u yanga ni masuku uyu tititi maviru sono nangasi nge zonisha so nganga ngamira yanga ni matochi uyu ndi zero matochi tidana kuti zero asani adati akunyanja akwera watu sono yaka ngaluku asani akwera munyanja mu nyengo zinyaki atungadira atungadira sono usipa wake ndi uwe umu uku tendisomba zakupambana pambana pe chambu pe batala pe kampanga ndi bwituka chabwituka ichi cheni mafuta adipo chilipo sono ichi tititi chisapo asani munyanja mwasuzga mbweno anyinafwi atiya ku matawali mbwe ndiko atachisaka somba ichi nacho tisakiya somba ichi nacho tibaiya so somba monu tititi monu yanga ndi matochi uyu tititi zero uyu tititi tondyama soni apa so ama uchi uchi wendibvisa vaki penimpuku ndiputiriya ndipuja umama uwu ndi mupunga wakutupika tititi makunga asani tafuasa mbwenu tisuviriya niti teniti ichi ichi chimwachiona pa president ichi njinjaya chija mchimiti sona sani chapya chituwa pasi chija sonu mukati umu mweiti ehe nditute mukati umu sono asani tachita vyombo tikazinga sono asani takazinga tisuwa tichita vyo mbweni kamukati akandikuti ture taonga president. Nthazi apa tina vanyithu vakufuma kumzimba. Takupokererani abwana President pamodzi na mama vithu afiko lithu la Malawi pano pa Mzimba Heritage. Ise pano pa Mzimba Heritage tanozwapo vinthu vichoko ivo vangoni veneko pala vafwasa vakupanganga, pala vafwasa veneko vakulikanga vipaso. Ayali apa ni masuku, kweniso apa tina nkhowani izi, kweniso apa tina misekese iyi. Misekese iyi ufuma mmakuni, so misekese iyi tikuotchanga. Pala taotcha, tikupanga chezeko, tikusuja. Pala tasuja chezeko lila, tikubwatuska. Pala tabwatuska, tikupanga magali. Magali ni ayo yakugwira ntchito ngati soda, tikuphikira delele, kweniso tikuphikirangaso chigwada. Kweniso magali ene ayaya, pala vanthu vakusira hona la mphuno, vakuikangako magali, ndio vikupangisatu hona wanowe wa mphuno uyu. Hona wake ni uyu vakusira mbwena kumikisa makola na kamagali. Kweniso apa tisona delele ili, delele nalonso likuphikikiraso na magali. Kweniso tina madazi. Madazi aya ni awa kupanganga fuko na kuikanga mohona. Kweniso apa tilisona mono. Njere za mono izi vakuzigwirisanga ntchito kupanga mafuta na kuphakanga. Kweniso mono mwene yuyuyu tikupangaso majuda na kuvala msingo. Kweniso vangoni wagwirisangaso ntchito mikanda yawo ya chilengedwe iyo ikumeranga mthengere, ndio ni mikanda iyi wakugwirisanga ntchito kuvala mchiuno na msingo. Apa tilisona njere. Njere izi ni zambula. Njere izi palataswa mkati mumuli sikawa. Sikawa izo vakuzigwirisaso ntchito kutenderera dende olokulya mwana wakukulaso wa nkhongono. Apo pali mngoni pakwena kuti pamanyikenge tilisona mowa uli mchipindi umu. Vangoni veneko palafwasa vakumwangaso mowa, mungati mwerapo eya vakumwangaso mowa. Kweniso pala kumwa mowa, mowa waka ukunowa yayi. Kweni pakwenera kuti pawekoso kanyama, paliso nyama apa yakuvamba, yakuyanika, iyo vakuinika na kamsherekare kutumilirapo nthena mbwe munthu wakulya wakuinjoya. Kweniso vangoni pala vakhala veneko vakuseveranga magemu. Magemu yake apa tina nguli izi zili apa izi, pala afasa veneko vakuseveranga gemu. Kweniso apa pithu pala vakhala vafasa kukhumba achezwe na vazukulu vawo, vakusiranga nthimbwa ili apa pasi apa. Iyi ni nthimbwa iyo vakusira kufuma kulipoko. Apo omwe vakusirirapo libwe ilo likala likulu kwechifukwa chakusirapo mbwe likunjira pachoko pachoko, so tumalibwe tunyake vakulyera kumoza. Libwe ilonso ni munkhwalaso mthupi, so pala vakusira tumalibwe tunyake tukizawoko vakulyeraso lumoza. Taonga chomene abwana President mwalupusu pakutiyendera, taonga chomene siakuthanda wena kakhulu kusasa weze njalo. Ndi apa tsopano tili ndi anzathu ochokera ku Karonga ndi Chitipa. Tampokererani wakutumbika President withu. Apa mwafika ni pa benchi ya Kalonga Chitipa. Taonga apa mukuonapo vinthu vinandi voti kumayambiriro uku kuli pupo lele na apa pupwe uyu misisi yake ni iyi, iyonso ni munkhwala. Munkhwala uwu munthu mangana warwala chikhoso angapyola kakhuni pachoko na kutafuna, chikhoso chila chikupepuka. Kweniso khuni lene lili vanthu madazaya vakutondeka kuweta nkhuku za lokolo chifukwa chakuti vauti zikufa chitopa. Kweni khuni ili likuvwira kuti mangana wapyola nkhuku zila zikuwanga napo zikumwera maji, mangana wawika mumaji umo nkhuku zikumweramo mula zikuvwira, ni mankhwala ya chitopa. Apa pali dende izo kukwithu tikuti maungu. Dende izi zikusayikanga mumakhuni, vanthu vakuti ni vidoyo, kweni ni dende ndithu zakuti mukuphika ukudyera sima pa nyumba. Apa pali nthochi. Nthochi icho ni chakulya chakukhutisya, kwani ufu ulije mnyumba ukuphikira vana valyenge nthochi kwambula kusuzika. Apa mukuona pali dende ilo ni chinaka. Apa pali chinaka. Chinaka chikufumira ku vakumera va mthondo, ivo tikupangira chinaka ichi. Tikutola vakumela ivo siala izo tikupula, kweniso tikuthangako kasabola. Pakuphika chinaka tikuphika ngani sima, tavoverera maji mangana yapya chabwata, tikwambapo takasa ngani sima mangana chakolana, tikuthira soda. Patawikako soda mbwe tikuchiphula na kuchivika moto pasi, moto pachanya, ngamo tikuphikira chigumu. Kweniso apa mkuona pali chambiko. Chambiko ichi ni dende, tikulyera sima, tikulyera mphatata, kweniso nthochizo zili uku tikugwiritsanso ntchito. Chambiko ichi ni dende chomene kukalonga na kuchitipa. Chambiko ichi kuti chiwe chakukhoma makola, tikutonekera umu aka ndiko tikuvikangamo chambiko kuti chikhome. Kweniso pachanya apa tikuvikangapo kapepala chakwe, tikuvikapo hamba la nthochi kuti chiwe chambiko chiwemi. Apa muli ngata. Ngata izi tasazya ngoma zakomira ndithu. Vanyakhe vautingiyayi tikwenera kulyanga nthera nyengo ya vulapera. Kweni apa pali ngata izo tatola ngoma, tawikamo nchunga, kweniso tawikamo syava. Ngata izi zikulimbikiraso chomene nga vahefe omwe vakulimbikisira kuti tikwenera kulyanga chakulya cha magulu 6. Apa nikuti tatimba magulu yatatu: ngoma izo zili mchakulya cha ukhutisya, siyala izo zili mgulu la mafuta, na gulu la nchunga icho kuti mangana wamphikira mwana mbwenu upenjere mkengo wakati nyakhe kuti mwana akwanise chakulya cha magulu 6. Kukalonga Chitipa tikulimbikisyaso ukaswiri wava ku vijavija vakulembalemba ngamo mkuonera pa nthazi apa munyane uyo akupanga. Taonga, Your Excellency. Ise ngati Karonga Chitipa Cultural Heritage tikulimbikisaso luso lwakupambanapambana. Umoza mwa maluso ayo ni kupenta ngati umene mukuonera apa. Apapa chithunzi chikutanthauza mwambo wathu wakuno ife ku Karonga ndi Chitipa amene timapangira. Munthu akafuna kuti akwatire, malowolo amene kuti achitike, ndiye kuti apa zosonyeza kuti mkazi uyu kuti apite kwa mwamuna, kubanja la mwamuna, ng'ombe ayenera kuti idusepo. Komanso mwamuna kuti apite kwa mkazi ayenera kuti ng'ombe iperekedwe. Ndiye kuti banja likakhala lotere limakhala la ulemu, lolemekezedwa, kutengera chikhalidwe chathu mmene timapangira. Zikomo kwambiri. Sanibonani. Sina ndiyajabula kakhulu namhlanje na wena upresident waseMalawi uChakwera ubuyele lapha nkosikazi. Thina abantu baseMaseko Ngoni tikhona izinto leti zibuyile nazo, tizokhala lapha kukala lapha kukhona le izinto lezi abantu le basemakholo le basekhaya leyo kati basebenzisa. Uyazi le amalanga akudala kati bangatalibiza, manje le kati basebenzisa lesi lesikati bafuna kuyenza lembizo. Lembizo le yiyo lesikati lesi namhlanje tiyasebenzisa lapha futhi. Imbiza lezi esikati bayenza, so lezi izilezi abangoni esikati bayitha imilimo, babuye ekhaya, bashala phansi, bayapheka, bayidla futhi. Uyazi ukuthi thina abangoni baseMaseko tiyathanda amafasi kakhulu, tiyathanda itshwala futhi. Lezi izinto lezi izo lezi zinto lezi amadoda bayisebenzisa esikhathi imfazi bathi namhlanje akabona ngakakushi. Tisebenzisa lezi, tisenga ipolishi, tithandiza, tisebenzisa lezi. Leyo inkomboti, inkomboti leyo yiyo le abangoni esikhathi bathala kusala le izinto le bayenzayo, bathatha inkombozi leyo bayayiphuza, bayiphuza lokho amafazi bayiphuza yona ukuthi bona bakhona amandla abakhulu. Izo lezi lesikhathi lekudala abantu abantu akudala lekathi bayisebenzisa, bathanda lezi esikhathi basatha impilo lezi bayisebenzisa. Namhlanje leku bafaka lapha abantu abadala kati bangatha amadishi le kati bazibenza inje esikhathi bafuna ukuthi zishale baphike inyilanga. Lapha kukhona amabhanana, amabhanana lawa esikhathi kukhona into le bayizoyisha khona basebenzisa lezi izo lezi abantu basemaseko tiyasebenzisa thina abantu basemaseko. Siyajabula kakhulu ndawo wena ubuyele lapha, siyabonga kakhulu ya, siyakhuluma kakhulu eh bwana zombi. Is good. Takulandirani apurezidenti athu okondedwa a dziko lino la Malawi. Yogawa, yogawa, yogawa. Ife takulandirani pano pa stage ya Achewa, makamaka kufuna kukuonetsani zimene timachita ife Achewa kuchokera kale ngakhale moyo wa pano watsopano. Monga mukuonera, tingoyankhula mwapatali patali. Kumayambiriroko kuli mphika, kale timaphikira mmenemo ndiwo osati mapoto. Kwinako kuli fodya amene abambo amasuta, komanso ndiye chinthu chimene timachidalira kufikira lero kuti ndi ulimi umene umabweretsa ndalama. Olo kumudzi tikalima fodya timadalira kukonzekera kugula ngolo. Apo pali chisikiro chimene timabwerera udzu. Apo pali zitsulo tingati cheyo, imene ndi blasho yakale imene timagwiritsira ntchito kuchapira sapato malichero, osati blasho achita leroyi. Zimenezo zimene timapangira ngakhale masache. Kudzabwera sipuni ili pakati apo, chipande mthiwo, iyo ndi sipuni bwana imene timagayira ndiwo. Tizipatso tikakhala kumunda kuja ndiye kuti timadya zimenezo zakutchire masuku, chimenecho ndi chipande mayi wanga. Apa tikubwera pa chikho chimene timamwera thobwa, kuma timatengera chikhochi thobwa kuthira mchipanda. Chipandacho ndi chimuona akumwa ubandacho kutoko mmenemo muli thobwa lokoma kwambiri. Apa tibwera apa ndi ndiwo zofutsa, popeza kuti mvula ikapita ndiwo zimafunika, ndiye timadya zimene zouma: chipokolo, chidede, chikanyanga, bowa, mfutso wa nkhwani, mfutso wa mtambe, mfutso wa therere. Chipokolo ndithu ndiwo yakalekale a president oloyika kwasomba. Ndiye uku tsano ndi zaumoyo zimene zimatithandizira, zimathandiza masiku ambuyomo, koma mpaka pano tikadachita. Nchifukwa chake tikuti tikamachita zimene muona kamwana kali pambalika nkuti kaziphunzira, chifukwa ife nkupita ndithu tupita kutsano, ndiye kuti anawo zidziwe kuti ochewa matani. Pamenepa pali mankhwala osiyanasiyana bwana. Kalekale wana umatoka akhala operewera, mankhwala awo amakhala yawo wowonjezera mphamvu mnyumbamo kuti mwana asatichitse manyazi mnyamata kumudzi. Ndiye kuti enawa ndi ochapa mthupi, ochotsa matenda. Monga mudziwa, kukhala kwa moyo mthupi mumakhala zambiri mauka zina zotero. Ndiye kuti awa aufawa ali mmagawo osiyanasiyana, pala achina tseketseke, pala achina esinati pamenepa, paliwo amatenda opatsirana, pali osamba pamenepa, komanso pali oteteza pomwepa. Pali zambiri zimene zili pamenepapa bwana, zimene tikugwiritsa ntchito lero kusafuna kutaya chikhalidwe chathu chamakolo chakalekale. Ndithudi bwana wanga. Zimagwira ndithu. Zimagwira kwa basi, makamaka yawawa, makamaka awa ni nkhondo. Yoga. Vaete wangoni nderani a president wa fuko namwe wa mama a fuko la Malawi. Sewo pano mwatikhanda nise ba Mchinji Ngoni Heritage, tawera kuti tikuonesheni vachikhalidwe cha Chingoni kufuma ku Mchinji. Choyamba, mukafika kwasu ku Mchinji tukupikirani nsima. Nsima tupika na unga, ndiyo zake tulyera ni nkhumba yoshoka, nkhuku yoshoka, katipike ngowani na mtambe tutendera na mfusha. Tikalya teto kwasu kunkhala vipaso malingana na nyengo ya mwayilili. Teti pano kufuma pano kuya kumchinji mukamanthe masuku, mukamanthe manga, nde fruit after meal imene ili kumchinji mu season ino. Angoni, tikati takondwa, tafika pothera pokondwa. Kokondwa kwathu nde ndi mbiya imeneyi. Mbiya imeneyi muli chikokeyani. Tikamwa chikokeyani chamene ichi, ndiye tuyamba kuyibula ingoma, osati masewera. Sewo mukawera kwa asugule witi mukavine ni ingoma, mukayokuza pa maliro mukavine ligubo, osati ingoma aa. Koma mukayokuza pa chikondwerero ndiye kuti mukavine ingoma. Tikateto tapheta hawo. Sikomo kwejinji apulezidenti. Apano pa chiwanja cha Ayawo twapochere ni makono gawiri kwandanda kuno. Aunu ufundi okulekangana-lekangana ayawo akusatenda pana mtunji wakutaga mesi, friji ya ndanda jereji akanigeishe mafriji ni pana masache, mabasketi soni anta masani heti aga tukwete masani heti. Ufundi wa yawo ngali walila yakuwala ya ndanda liwondo, tukusatota mpaka malaja liwondo leleli. Apa pana yakulya yakulekangana-lekangana ya yawo. Apa gerega mapemba sakomboleka kutenda utobwa sona nta utenda utandi ugali au ngaiwa wene ngaiwa au tukusatereka soni nono ugali, utobwa, ngapolichi mpunga soni nikulya kwa yawo. Asi mboga sekulekangana lekangana sugama tukusateka soni mboga somba sangalekangana ni yawo. Apa tuchigere usipa tusale sekulekangana lekangana so nitangalepera kuwisya kuti ndaja kusowa mboga tukamujise masengo linyolo lali lyakuwisya tukwasatereka au ntesa okutendera ndwero mboga panasoni mbwanda ngunde nambosoni ngalepera ndaija kuti vantu kusaka kulya ine ni ine yansangaluso pana ntesa wakalanga au ni mpunga tukasaloweka nikwanika wele mpunga au wakomboleka kuambaga kutauna ntapa ulendo komboleka kumala ntamwesi ngajonasika wele mpunga. Apa pana ntukutu au ntukutu wokwamba kutwa nikwamba ngataga chilichonse au ntukutu wetaje ntesa wanganye ni ntesa nutaga kashuga kutenda yoko wane wangalya shuga chale ineyo. Asini nono imanga yakalanga yakuti ndaijine jakuti basi kusaka kulya masinaki yokuwanganya ni ntesa ikasano ngama kulekangana ngalepera soni pana nono isogosi etukusalyaga mpala yembe yangalepera milango monso petukasapanda yembe. Apa pana ine nono mpala mikate yakutwechera ku magombo tukusawi kulunga mmasamba ga magombo ikosaka muchise kuti iwe yakutenda yakununjira soni kunong'a chenene achi chitukule chakutwechera kuntesa achinjetu amafakitale watujiwire kuti pinati nambo cherechi chitukule komboleka kulira ugali komboleka kuyika pa buledi cherechi chitukule kutwechera kuntesa. So ningalepera yakumwa yetu, yakumwa yetu ni utobwa au utobwa wa mapemba ngawowo niwo kutechera utobwa kalako nkanikuyekwa na makapu basi wagamba gautenda ufundi kusepa chini kumwera gachichi utobwa. Pakumalisya ngalepera we yakulisalalisya ayi ayi jwashi yawo jangalepera kulisalalisya yakuwala sikoma kwejinji a president wetu. Takutambirani na president. Ine jinanga ni Madani Fachi, national chairman wa mkumano wa sena na mang'anja. Pano na mainkulu apa funa tathanyi pili apa pi kuti mudziwiwe napi kuti mang'wana mungabwera kumudzi mudzaje nafe pochipene. Mainkulu piti. Obrigado. Mtongi wa jiko ino president athu Lazarus Chakwera na mayi akunyumba kwanu, mayi athu ajiko ino, mayi Monica Tambirani Ruspeto. Pano ndifuna ndikupangeni pimba jefe tingakhala kwathu kuntereru Chikwawa na Nsanje. Ife ndife amang'anja na asena, ndife aboji. China nsolo, china njeru. Paboji tinapichita. Aha, tensene nkubale athu. Ndinatomera kuti mbadya machibese, masikati, maulo. Machibese timatoma na matabishu. Izi pilimwemu ipi ndi mikate timbaphika kubukira ku mikate timbaphika kubukira ku machuwere. Machuwere timbachita ufa, mbatiphika pepi, kuthira kashuka pankiti, kuphika kumwera shaya, kumwera shaya. Ngabwa pepo bontho timbakhala na pepi, pepi pimbalimiwa tayi, mbabuka m'madzi, timayenda kapunga, zezi ndi nyika. Timadya nonga matibishu, machibese, okudya masikati, okudya pontho wora yakugona. Tingabwa pepo, timakhala pontho na vyakudya ipi. Ichi nchigomwa, mwemu muna bambaya, muna nyemba, okhobwe timbayikha mwemu, mulasa. Tingabwepo kupitereka tereka pingasala pang'ono kutokota timbavungazana bambayayi, ngabwa pepo nkupivundula vundu vundu pepa unatha kudya machibesa ate fika maulo mimba ili nganganga. Uwu ndi ulumbi timaphikira mahewu anja athu ambachemera thobwa. Tingamakudya khambo nonga chapakhundu kuchithisira vyajefepyo. Uwu ndi ufa walongene kale timachita mikate nchima. Tingabuluka pepo. Tingabuka pepo, tingabuka pepo timakhala na pyakumwa. Uwu ndi uchema, uchema ndi bwada, palm wine. Pimbalimiwa tayi, pimbaphikiwa tayi, so thukula muti wa mgulangwa kugwanda madzi mbajojera mwemwe. Ngabwa pepo ife tatsanzaya tikumwa o paukwati paunamwali dzoma a president mungabwera tepa kukomerwa timphamwa pepi. Pepi mnati mpasiwe baba. Kubuka pepo tina ipi pinaonemwe pinakhala magazi nonga magazi ipi. Iyi ndi juice athu timamwa pepi. Ambuya athu kalene pa majuisi enjoy kudali nkhabebi. Ungamva njala akaenda thukula mvunguti mwana ache ule naye gagade gagade. Buka pepo naye boy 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 amba chinja kubwera tepo akufira. Japo ntho ndi mitombwe munthu ana BP ambawanga napyo. Munthu anashuka ambawanga na pepi. So pepa taphambalame ziwiri na mwana upi uboji. Ndikubwereka papo ndikubwera papi phano. Ife akazi tinapyathu pimba phatisefe basa kichini ngati tikuphika. Tina ipi malikombe. O timalonga kuyeri sipuni. Tingaphika chigomwa timbadyera pepi. Taphungiriwa phalala machibese sipuni athu ngupi ngonthoyi. Neti magulabi kwathukulefe nyika m'madzimo timbathukula pontho pepi. Pinango iyi ndi ndiko imaphata basa nonga khomicho kapu. Tingafuna mchitomba kumwa madzi ndi bwibwiri munthu kumwera. Bwada anthu kumwa iwo haye agomerwa. Umu ndiye maikhefe madzi mafiriji ife nekhala nawo tayi timbadungunyabi. Tingayikhawo mu madzi ndi no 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 kumwa kwene kwathu kumbapichatu. Ndiye kuti madzi atonthole firiji ache ngupi ngontho. Ndiye nabwera apa iyi ndi ngoti. Basa ache ndi ishi. Nkhata. Munthu ngati achikani ehe. Ne, kanipepa letu. Aha, basa yangoti njene. Ungayikha umbaphatirira rayi. Ungasembiwa kwenda kubanja kuti ajiwe kuti ndiwe mkazidi. Umathukula tepa pheme famba nephatirira bi. Basa ngoti njipi njeneyo. Aha. Apa iyi numbani nkhulungo. Pano anthu amekha maflow. Ife kwathu mataka gidija ng'ani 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 mamuna neku kukhonda tayi thangwe ndiwe nche. Ani iyi ndi mphendekalishi timbaphikira vyakudya. Mliwo nshima. Ndingachita tepa ipimbo tinapya thumbo maswiti ambajefe timalonga pijejede ojimeri. Tingatereka shuka na manduiki kamwemo basi mwana akomerwa nedi labia ngafuna switi nkugumulira kwene ndoko kaje. Ndingafika pepa baba na mai gado. Kwasala pontho tingamwa takomerwa, timakhala na gule lero mulati muone tivine pabodzi pene valimba tingaenda patanda. Takulandirani, Mr President. Kuno ndi ku Beulah Land Food Processors. Uko munamva za chiponde, ndeifenso timapanga chiponde chija, timachipanga package kumagulitsa mu mashopu ndithu. Tabwera kuno mothandizidwa ndi a Ministry of Trade amene amapanga support achinyamata amene amapanga. Yes, from groundnuts. My name is Beulah Chitsulo. Ndine, I'm an artist from Mzuzu. Ndi dzina langa lodyera ndi Neo Metals. Awa ndi mayi anga. Dzina lawo ndi Talita Chitsulo. Ndithu. Alodyera ndi Talita Chitsulo lomwe. Ndithu ndithu. Peanut butter wathu, it's natural. We don't add anything. Timangopanga mtedza, kashuga pang'ono, kamchere pang'ono. Kwa anthu amene amadwala shuga, tima sitimayikako shuga, timangopanga amene ulilimo nkugayagaya, tichotsachotsa zomwe tikuyenera tichotse, basi, tikatere tikagulitse ndithu. Fully certified by Malawi Standards Bureau of Standards. So production yanu muli ndi machine? Tili ndi machine, tili ndi machine amodzi amene timapangira. Provide ma shop? Yes, timapanga musana ndi ma Super 8 ena ndithu. Thank you, Mr President. Takulandirana, President. Ine zina Mebo Msunda, ndi a Femwise Malawi chapter, ndi network ya ankhala pakati, pa Chizungu amati women mediators. Ikuchokera ku African Union ku Addis Ababa. Chiganizo chinapangidwa ndi ma president a maiko onse a mu Africa kunena kuti azimayi azitenga nawo gawo pa zokambirana zokhuzana ndi kubweretsa bata ndi mtendere. Thank you. Nde panopa kumalawi kuno tinalikhazikisa chaka chatha mu November. Panopa tikugwira ntchito yokhazikisa bata ndi mtendere m'madera osiyanasiyana, kuyambira ku Mangochi, ku Machinga komanso ku Kalonga. Pakali pano bungwe la UN Women linatipanga support kutipasa ndalama kunena kuti tithandize ku Mangochi komanso ku Machinga komanso ku Kalonga, powathandiza azimayi amene ali pa grassroots kuti tiyapase ma skills a mediation, azitha kubweretsa bata m'madera mwawo. Mavuto amene akuchitika m'madera mwawo monga ngati gender based violence, zina ndi zina, azitha kuthandizira, chifukwa chonena kuti pamene mzimayi watenga nawo gawo pa zokambirana, zimene zosatira zake zimakhala zokhazikika. Pamene azibambo akambirana okhaokha, zimapezeka kuti chimene amafuna kwambiri ndi maudindo, koma azimayi amafuna kuti bata libwere, ana awo azipita ku sukulu komanso zinthu ziyende, chitukuko chibwere, pomwe azibambo amafuna kwambiri kuti akhale ndi maudindo ndi zina zotero. Nchifukwa chake chiganizo chimenechi chinabwera. Panopa tikugwira ndi a CCJP madera amene ndatchulawo. Zikomo kwambiri, a President. Bishop Mary Nkosi, in fact, is a member of Femwise Malawi chapter. Ndithu, zikomo kwambiri. Takulandirani, State President. Komanso National Agriculture Policy, komanso tili ndi zambiri zomwe tili kuchita kuonetsetsa kuti achinyamata nawo atengepo gawo nkhani ya ulimi, komanso osati kungochita ulimi, koma auchite ulimiwo kukhala business, autenge ulimi kukhala business. Ndelero a State President Akutengerani achinyamata omwe akuchokera ku Modern Farming Technologies, komanso komwe ino a president munakawapatsa chochita powayikira, powapatsa, kuonetseni zomwe akuchita pa zomwe mwamachitira. Zikomo kwambiri, ndipo ndiapatsire anzanga amene achokera ku Modern Farming Technologies. Zikutheka. Takulandirani a president ndi madam president. Dzina langa ndine Ketawene Melissa Ngosi. Ndine mmodzi mwa amene ndili ma beneficiaries a greenhouse farming and Ministry of Agriculture through Modern Farming Technologies. Ife ma youth, kuli program imene akuti Youth Empowerment Program ku Modern Farming Technologies, kumene amatipasa ngongole za ma greenhouse, irrigation system, komanso irrigation system imene timayika mu ma greenhouse mwathu pa ngongole. Kuteroko ma youth amene tili mu program imeneyi tikulima tomato in greenhouses, tikupanga hybrid onion outside the greenhouses, komanso pano akutiphunzitsa kulima kwa ma local varieties of maize. Tomato amene tikupanga ifeyo ngati umenewu ndi Trinity F1 varieties, amene ali ndi long shelf life, umatha kukhala pa shelf like this for 30 days osawonongeka. It will still be firm. Ngati anyezi uli apapayu wakhala 7 months. It means timasunga ngati ma youth kupanga target nthawi imene anyezi wadula, ife umazagulisa anyezi wathu pa mtengo wapatali. Komanso tomatoyu timatha kulima mu greenhouse kawiri pa chaka. Ngati apa nthawi ya mvula ikuyandikira, tilima tomato mwathu osawononga mankhwala kwambiri, komanso without spending a lot of money kuti tilime tomato ameneyo. Komanso as Ministry of Agriculture through MFT komanso boma mwatithandiza kuti ife ma youth tipange employ ma youth ena kumagwira ntchito mu greenhouse mu, ena kumatigulitsira tomatoyi, komanso ena kutithandiza kumalima kwa chimangako, ena akuphunzira nawo, of course. Komanso china, a Modern Farming Technologies anatipasa uphungu kuti mwayi wokuti tikakolola tomato wathu, iwo ndi ma off-takers athu, amatigula, komanso timatha kugulisa ku Shoprite komanso ku mahotelo ena. It means tikupanga reduce import of ma varieties ngati amene wawa. A Ministry of Agriculture atiphunzitsanso kuti miyezi ikubwerayi atithandizako ndi ma varieties, hybrid green peppers, yellow peppers, ma varieties amene amagulidwa pa mtengo wautali fonse amalimidwa m'Malawi munomu. Ife ma youth aku Modern Farming Technologies tilima those varieties kuti anzathu aziwenso kufunikira kwa ma varieties ngati amenewo. Zikomo kwambiri, thank you. Takulandirani a president athu pamodzi ndi amayi a fuko lathu la Malawi. Ine Daniel Banda kuchokera ku Linga Irrigation Scheme, Nkhata Bay. Eya, ndife, ndine mmodzi wa chinyamata alitende Youth Cooperative amene tikusamalira somba mu damu zija munatipasa 200,000 zija mmene mukuzionerawo. Ndife tikumatengapo mbali kwambiri, komanso makolo athu akulima ndithu mbewu zosiyanasiyana ngati mpunga. Ndiye mpungawu ifeyo ndife ma off takers, tikumagula makolo athu, kenaka kupanga packaging imene mukuonerawo. Paiso nyemba, ndiye panopa choncho tikunena pano akukolola, akololanso mpunga wambiri ku Linga Irrigation Scheme, ngakhale ena panopa akanali kukolola. Komanso munkhani ya chilengedwe, kusamala chilengedwe, azathu agriculture anaphunzitsa makolo kuweta njuchi. Ndiye makolo analibe msika kokagulisa, ndiye ifeyo ngati ma off-taker mmene anatiphunzitsira agriculture tatengapo mbali kwambiri kuyamba kupanga add value mmene mukuonera apa. Iyi ndi Temwanani Agri Food Product, komanso pali Fwasani Agri Food Product. Ndiye ifeyo tili ndi misika yambiri Malawi yonse ino komanso maiko akunja. Ndipo ife achinyamata ku Nkhata Bay kumene kuli Linga Irrigation Scheme mwatipasa ntchito. Kale timangokhala, koma panopa mwatipasa ntchito, ndipo aliyense akuthamangathamanga kupanga mabizinesi mmene mukuoneramu. Palibe amene mnyamata akungokhala. Olonero mpite mukapeza kuti anyamata tikuthamanga. Komanso kuonjezera pa ulimi Umene makolo athu akulima, inuyo mwatipasa ma power tillers 8 amene akukagwira ntchito mu Linga Irrigation Scheme. Panopa ayamba kale kugwira ntchito, poti tikuyembekeza kuti chaka chamawa tikolola zakudya zochuluka kwambiri zoti Malawi apindula komanso dziko lonse lapansi. Ifeyo achinyamata ndife ozipereka pa nkhani ya ulimi komanso yaupanga add value kuti tipeze ndalama zochuluka kusiyana ndi kuti tigulise pa mtengo wosika. Zikomo kwambiri sa. Mtsogoleri wa dziko linotu kumaliza kuyendera ma pavilions amenetu ndithu ali pano pa Katoto Freedom Park pamenetu pakuchitikira. Ndithu lipenga la ulemu limenelo kuonetsa kuti President wa dziko lino wafikano pa bwalo penipeni pamene pakhale pakuchitika zolankhula komanso zina ndi zina zimene zikhale zikuchitika pano. A President afika pakanthawi ndithu. Chimene chinachitika nchoti atafika pano anakayendera ndi malo angapo amene magulu achikhalidwe osiyanasiyana amene abweretsa zinthu zimene zimawadziwitsa kuti iwowo ndi achikhalidwe ichi, ichi, ichi. Ndipo kwambiri taona nkhani ya zakudya zimene zimadera osiyanasiyana a dziko lino, zimene zitu ndithu kufika ndithu pa chiyindeinde amenewu. Nyimbo ya mtundu wathu imeneyo kuimbidwa pamene President wa dziko lino wafika ndithu pasanja pamene akhale kuti mwambo uyambeno ndi zolankhulalankhula zosiyanasiyana pakhale ndi Ozga na kumuvikirira kuti walutirire kutilongozga mkati mcharo ichi. Enya Chiuta, charo ichi cha Malawi tajumpha munyengo zinonono chomene ngati ni COVID-19, kweniso Cyclone Ana na Freddy, kweniso matenda ga kolera, njara na vinyake vyantheura. Yehova, mwatileka tekha yayi. Imwe mwatiyimirira na kutijumphiska munyengo zinonono ngani izi. Ndicho chifukwa chigomezgo chithu chili mwa imwe, kuti lutirirani kutivika pamoza kuti tivenge vakutemwana yumoza na mnyake, mwakuti charo ichi chilutirire kukwezgeka, chimango na mtende, bweniso chitukuko na usambazi vilutirire mkati mcharo ichi. Tikulomba vyose ivi kwizira mzina la kuzirwa la Yesu Kristu mponosi withu, amen. Zikomo kwambiri potiyambira programu yathu ndi pemphero. Amenewo ndi Reverend Wisdom Mwale, Moderator elect, CCAP Synod of Livingstonia. Your Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi. Your Honor, Catherine Gotani Hara, MP, Speaker of the Malawi National Assembly. Honorable Dr. Owen Chomanika, MP, Deputy Minister of Local Government, Unity and Culture. All the cabinet ministers and deputy ministers here present. Dr. Elizabeth Gomani Chindevu, Principal Secretary, Unity, and all the government officials here present. Your Majesty, Inkosi Yamakosi 5. Paramount Chief Lundu, Kyungu, representatives for Kawinga, Chikulamayembe, and all the traditional zositsikuamba chifukwa tsiku ili ndilofunikira kwambiri ife ngati Amalawi kuti titha kukhala limodzi chomwechi nkumvana chimodzi pogwirizananso chimodzi. Lero pambali pakusiyana kwa zipembedzo zathu, pambali pakusiyana kwa chikhalidwe chathu, komanso kusiyana mwina pazipani, lero takumana pamodzi ngati Amalawi chifukwa ndife Amalawi. Olemekezeka President, kupezeka kwanu pamalo pano kukutikumbutsanso za uthenga umene nthawi zonse mumakhala nawo, mumapitirira kutikumbutsa kuti ngakhale tingakhale osiyana mu zonse zomwe zitha kutisiyanitsa, ife ndife Amalawi. Ndipo chifukwa cha ichi pasakhale chilichonse cholekanitsa kapena kutisiyanitsa, chifukwa mu umodzi wathu ndi mmene muli mphamvu zathu. Mu umodzi mwathu tilinso ndi magulu osiyanasiyana andale onsewa kuti timvane chimodzi zakufunika kokhala ndi Malawi mmodzi pofuna kumanganso Malawi mmodzi tili ndi masomphenya aja chaka cha 2063, chifukwa sizingatheketu ngati tikugawana, sizingatheke ngati tikusemphana. Maloto amene aja akwaniritsidwa pokhapokha ngati dziko tiku ndelero. Olemekezeka President, zochitika za tsiku la lero zili m'magawo angapo, ndipo gawo loyamba ndi gawo la chipembedzo. Gawo limeneli kuli amene atithandizire mbali imeneyo omwe posachedwa apa ndikhale ndikuwapatsira, ndipo kuli Reverend Masona Tembo amene ali moderator, Nkhoma Synod, Church of Central African Presbyterian, CCAP. Tilinso ndi Sheikh Jafar Kawinga, interim vice chairman, Kadria Muslim Association of Malawi. Kumenekonso tili ndi Ras Kush Nimrod amene ndi National High Priest, Rastafarian Church. Komanso tili ndi Mr Malifa Cheketa amene ndi Bahai Faith, akuchokera ku Bahai Faith Assembly. Lero zochitika zimenezi ndikutsogolera ndine Chimwemwe Kujaliwa, koma sindili ndekha, ndili ndi Litness Chaima, ndiye tizikhala tikulandirana pawiri wathu pano. Koma tsopano tiwapatse amene atitsogolere ku gawo la chipembedzo. Zikomo kwambiri, olemekezeka President. Zikomo kwambiri, Your Excellency. Tipemphere kulimbikitsa achinyamata kutenga nawo gawo pa nkhani za mtendere. Aubillahi minash rajim, bismillahi rahmani rahim. Mu dzina la Mulungu wachifundo chambiri ndiponso wachisoni chosatha. Kulemekezeka ndi kutamandika konse kupite kwa Allah, mulengi wa zonse, amene adalenga kumwamba ndi dziko lino lapansi ndi zonse zokhala mmenemo. O Allah, pamene tikufunafuna mtendere wanu kuti ukhale pakati pathu ngati ife Amalawi, kuti tikhale ogwirizana monga Mmalawi mmodzi amene inu mulengi wathu munatiyikamo, tikudziwa kuti kufunikira kwa achinyamata pa nkhani ya mtendere, umodzi, chitukuko ndi kuziyimira pawokha. Ya Allah, kufunikira kwa achinyamata pakupeza njira zokhazikika zothetsera mikangano, kulolerana ndi kukhalira limodzi posayang'anira mtundu, chipembedzo, chigawo komanso chipani chimene ali. Ya Allah, tikukuyamikirani chifukwa cha achinyamata amene munatipatsa ngati mphatso ya mtengo wapatali mdziko muno, amene ali ofunikira kwambiri ngakhalenso pa chitukuko cha boma. Komanso kudzetsa mtendere wokhazikika ni ziwanda zoyipa pakati pa achinyamata athu zomwe zimatumidwa ndi magulu ena osiyanasiyana kuti achinyamata athu amene ali abwino m'Malawi muno azikhala m'magulu osokoneza, mwina wonyoza makolo, kunyoza atsogoleri, komanso ngakhale kugenda mdibidi wa purezidenti, komanso kunyoza atsogoleri osiyanasiyana, ngakhalenso kukuwiza kumene. Mlengi wathu, titalikitseni ndi mchitidwe umenewu. Ya Allah, ikani kuwala mwa achinyamata athu kuti agwiritse ntchito unyamata wawo moyenera pa zinthu zabwino, osati pa zinthu zoyipa ndi zononga mu dziko lathu ukalamba usanawapeze. Tsogolo lowala la dziko lino lili m'manja mwa achinyamata a mitundu yonse, azipembedzo zonse, azipani zonse, komanso ochokera zigawo zonse. Chake mtsogoleri wa dziko lino, His Excellency Dr Lazarus McCarthy Chakwera, akuyetsetsa njira zosiyanasiyana kuti achinyamata athu akhale empowered and self-reliance, okhala ndi kuthekera ndi kuziyimira pawokha. Wa sallallahu ala sayidina wa nabiyina wa maulana Muhammad sallallahu wasallama. Muzina lanu Allah tapemphera, amin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pamene Amalawi tonse tafika mnyengo yolandira mvula yabwino, komanso timakumana ndi nyengo zosiyanasiyana zochotsa miyoyo ndi katundu wathu, nthawi ino tibwere modzichepetsa kupempherera dziko lathu kuti lilandire mvula komanso litetezeke ku ngozi zoza kamba ka nyengo zosiyanasiyana. Tiyeni tipemphere. Matamando akhale ndi inu ndipo ulemerero ukhale kwa inu, o Ambuye Mulungu wanga. Uwu ndi mmera wanu wosankhika umene mwaudzala m'minda ya chikondi chanu ndi kuwusamalira ndi zala za umbuye wanu. Inu mwauthirira iwo kuchokera ku kasupe wanu wa moyo wosatha amene wayenda kuchokera ku minda ya umodzi wanu, ndipo mwapangitsa mitambo ya chifundo chanu kugwesera zaulere zanu pa iwo. Ndipo tsono wamera ndi kukula pansi pa chihema cha madalitso anu ochokera ku kasupe wa tsiku la uweniweni wanu wauzimu, ndipo wamasula masamba ake ndi kutulutsa maluwa nawerama ndi zipatso zochokera kumphatso ndi zaulere zanu zodabwitsa, ndi kusisimusidwa ndi mphepo zonunkhira zayaziyazi zochokera mbali zakukoma mtima kwanu. O Ambuye, pangani mmera uwu kukhala wobiriwira ndi ubereki wanthete ndi kutambasuka ndi mvula yachaulere ndi chifundo chanu chapaderadera chimene mwamanga nacho mahema achiyero mu wanu osatha, ndi kuwukongoletsa ndi uweniweni wa umodzi pabwalo lakukhalira pamodzi. O Ambuye, muthandizeni iye kupyolera chifundo chanu cholimbikitsa chochokera ku ufumu wanu osaoneka. Muthandizeni iye makamu osaoneka kumaso ya ntchito anu, kuti akhale ndi maziko enieni pamaso panu. Masulani lilime lake kuti atchule inu ndi kusangalatsa mtima ndi chikondwerero chanu. Walisani nkhope yake mu ufumu wanu. Mpaseni iye zosoweka zonse m'miyamba ya mmwamba, ndipo mwachifundo musimikizeni iye kuti atumikire chipembedzo chanu. Inu ndinu wamphamvu zonse, wa ulemerero wonse, woziwa zonse. Allahu Akbar. Emperor Haile Selassie Jah Rastafari. Matamando ndi ulemerero zayenera inu, mfumu ya mafumu, mbuye wa mbuye, mkango wa fuko la Yuda. Tafika pamaso pano mmawa uno pamene mwatisonkhanitsa ngati msonkhanitsa mitambo kugwetsa mvula kuti muthire mdalitso. Ife tikubwera pamaso pano, Ambuye, kupempha kuti inu muyang'anire dziko la Malawi, kutichotsera mtonzo umene ukuchokera ku ziphuphu ndi katangale zimene zikubwerezetsa pansi dziko lathu, zimene zitaziona mzaka zonse zimene zapitazi. Koma inu ndinu achifundo ndi okoma mtima pamene munatisankhira President wathu Dr Lazarus McCarthy Chakwera kuyimirira patsogolo kumenya nkhondo imeneyi yothetsa katangale ndi ziphuphu, kuti dziko ili libwerere mu mtendere wake, kuti dziko ili lithenso kubweretsa zitukuko zake. Ziphuphu zikuchotsa mtendere pakati pa anthu athu. Anthu amene anali kuyenerera kuti alandire zosowa zawo sakutha kulandira. Ziphuphu zikapezeka malo ngati kuchipatala, ku polisi, ku ulimi ndi kwina kulikonse, zidzapangitsa kuti dziko lilephere kupanga china chilichonse choti chitukule anthu ake ndi dzikoli. Inu mfumu ya mafumu, mbuye wa mbuye, mkango wa fuko la Yuda, tithandizeni kuti pakati pathu pakhale mtendere, chifukwa pakakhala kuti palibe mtendere, pakakhala kuti ziphuphu zikupitirira, dzikonso silingathe kupanga china chilichonse. Tikudziwa kuti kuchoka pachiyambi munatiuza kuti tikakondane wina ndi mnzake, ndipo ngati chilungamo palibe, kukondana sikungakhalepo. Zimenezi zimatha kubweretsa ziwawa m'madera osiyanasiyana zimene zikhoza kupangitsa kuti chimene chimafuna kuti Malawi apeze asapeze, mayiko amene amafuna kuti abwere kudzathandiza dziko la Malawi asiye kuthandiza dziko la Malawi. Ziwawa zimene zikhoza kupangitsanso kuti dziko lathu lilephere kupanga kufuna anthu ake. Inu mfumu ya mafumu ya mkango ogonjetsa fuko la Yuda, tikupempherera President wathu amene mwatipasa kuti apitirize ntchito imene anayiyamba, chifukwa mukuzera mukuthetsa ziphuphu zimenezi taona zitukuko za misewu, tikuona zipatala, tikuona nyumba zimene zikumangidwa, tikuona ulimi wa makono umene ukubwera, tikuona kufika kwa njanje zimene zizi zikupangisa kuti moyo wa Malawi ufewe. Mukalemekezeke, mukatamandike inu amene mawu athu asanatuluke pakamwa pathu. Kamukwezekeni President wathu kuti mzonse mukhalira mlendu ndi matamando, kuti Amalawi akaone ukoma wanu. Mwa dzina la ninu mkango ogonjetsa fuko la Yuda, Haile Selassie atanamanda ndikukwezeka inu mu nthawi zino fika nthawi zonka muyaya. Yeriaye Selassie Jah Rastafari. Atate Mulungu wathu, Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, ana wanu ngati fuko la Malawi tili kulingirira kuti mchaka chili kubwerachi pa 16 September, Mulungu, mwakukoma mtima kwanu tidzadzuka ndi kupita kukaponya voti. Mawu anu atero, Salimo 24 ndime yoyamba, dziko lapansi ndi zodzala zake zomwe ndi iwo okhala momwemo, mwini wake ndinu. Kuyambira kale, Ambuye, ndi mawu anu kuja 1 Samuel 13 14, mundadzisankhira nokha mtsogoleri, atsogoleri akuti atsogolere anthu anu, chifukwa Amalawi ndi anthu anu, Mulungu, ndipo ndinu amene mumayikapo mtima ndipo mumakhudzidwa za iwo amene atsogolere anthu anu. Tikupemphani, Ambuye Mulungu wathu, inu amene dzikoli ndi lanu, monga mwa mawu anu kuja Mateyu 6:10, kufuna kwanu monga mwa plani imene muli nayo kumwamba, lolani yomweyo idzakwaniritsidwe kuno ku Malawi chaka chamawa, kuti Mulungu wathu amene muzindikira mitima ya anthu, mudziwa okuopani, okulemekeza inu, wakufunafuna nkhope yanu, atsogoleri otere, ma councillors, ma MP, ngakhale a President otere ndi amene Mulungu mukondwera nawo. Ndi mawu anu Mulungu kuti iwo amene afunafuna inu mumakondwera nawo. Taonani, ngakhale David anafunafuna nkhope yanu, 1 Samuel 30 verse 7. Tiwerenganso Salmo 34 ndime 4 kulekeza 17: atsogoleri amene sanachita kena kalikonse asanafunsire kwa inu, osaopa inu, osatsogoza inu, atsogoleri amene anali kuyika inu patsogolo ndi kuzindikira inu ndinu mwini wake zonse, mudziwa zonse ndipo muli nawo mayankho pa chilichonse, ndipo ndinu amene mumakhala nawo kuwalimbikitsa mwapaderadera mwakudziwa kwanu. Chifukwa chake, Ambuye Mulungu wathu, tikupemphani kuti umodzi umene tauonetsera pano lero udzakhalenso umodzi omwewo chaka chamawa pa zochita zonse, koma motsogozedwa ndi inu. Kayikeni kuopsa kwanu ndi nthumazi za kwa inu Mulungu, kuti machitidwe athu asakakhala athu koma anu, popeza inu mukapanda kumanga nyumba, oyimanga amagwira ntchito chabe. Izi, Mulungu, tili kukupemphani ndi chikhulupiriro, ndipo tili kuyikiza zonse mdzanja lanu ku ulemerero wa dzina lanu, ndipo kudziwika ana wanu tapeza ufulu pamaso panu. Tapempha mwa Yesu Khristu Ambuye wathu, amen. President, segment yathu ya thera pamenepa. Kwatsopano mulole kuti ndikhoza malo mwa mzanga onsewa kubwezeranso kwa director of ceremonies, Madamu Chimwemwe Kujaliwa. I hand over to you now, madam. I thank you. Tathokoza, zikomo kwambiri, olemekezeka President ndi alendo onse olemekezeka amene muli pano. Kutere ku gawo limene linali gawo loyamba pamene tikumbukira komanso kulimbikitsana kusangalala umodzi wathu ngati dziko la Malawi. Zikomo kwambiri, tikuthokoza kwambiri gawo limenelo la chipembedzo limene taona Reverend Masona Tembo, moderator, Nkhoma Synod, Church of Central African Presbyterian, CCAP. Tinalinso ndi Sheikh Jafar Kawinga amene ndi interim vice chairman, Kadria Muslim Association of Malawi. Zikomo kwambiri. Raskush Nimrod, national high priest, Rastafarian Church. Zikomo kwambiri. Tithokozenso Mr Marifa Cheketa kuchokera ku Bahai Faith Assembly. Zikomo kwambiri. Mundithandizenso kuzindikira kupezeka kwa Paramount Kaduya amene tili nawo pompano. Zikomo kwambiri chifukwa chakupezeka kwanu. Paramount Chigula Maembe, zikomo kwambiri chifukwa chakupezeka kwanu. Kuteku padakali pano, olemekezeka President, ndikufuna ndimuyitane mzanga amene tikuthandizana nawo limodzi kuyendetsa mwambo umenewu, Litness Chaima, kuti atsogolere gawo la zamagule. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, olemekezeka a President. Monga wafotokozera kale mzanga, tikulowa gawo lachiwiri la chikhalidwe. Ndikufuna ndiyitane gulu la Ngumano wa Asena na Amang'anja, mufike ndithu kutsogoloku mwa msangamsanga kuti mutipatse gule wanu. Pamene a Ngumano wa Asena na Amang'anja akulowa m'bwalo, a Mchinji Ngoni Heritage akonzeke. Tichite moteromu mosunga nthawi. Pamene a Ngumano wa Asena na Amang'anja akubwera, timafuna tingokudziwitsani kuti gule ameneyu amene atavine mmamawa uno amatchedwa kuti valimba kapena kuti ulimba. Gule ameneyu nthawi zambiri amavinidwa nthawi ya chikondwerero. Chikondwerero chake nkuphatikizapo ukwati, kuphatikizapo mikumano yosiyanasiyana imene anthu akumana kuti asangalale. Komanso pambali pamenepo, gule ameneyutu amavinidwa nthawi ya zinamwali. Monga tikudziwa, mbali ya chikhalidwe chathu timachitanso zinamwali zosiyanasiyana malingana ndi kumene tikuchokera. Pozindikira kunena kuti tikukamba nkhani ya umodzi, chinanso chimene chimatilumikizitsa ngati Amalawi ndi chikhalidwe. Pansi pa chikhalidwe ndi pamenenso pamabwera magule osiyanasiyana. Tikupempheni a ngumano wa Sena na Mang'anja kuti muyambe gule wanu. Zikomo kwambiri, olemekezeka President. Respeto kuna mtongi wa jiko ino, President wathu Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Respeto zikhale mbuto mwace pontho kuna mayi wa jiko yathu ino, Monica Chakwera. Sawasawa respeto ziyende kuna onsene na bijo byakusiyanasiyana. Sawasawa respeto ziyende pontho kuna amunakulu na akazikulu, tepo aphale na achikana. Monsene simbani manungo. Ine ndayimira pano ndimbatchulwa jinanga Stella Tembo, ndayimirira dzinza ya Mang'anja na Sena. Ife Amang'anja na Sena timbakhulupirira uvololi, kufambira pabodzi, kuphatizana. Thangwe timbadziwa kuti jiko kuti yende chitsogolo pimbafunika ndi pinthu pepi. Pontho timbadziwa kuti ife Asena na Mang'anja tingakhala kumtereru mphatiro wathu ngwenewu. Ninga ife dzinza ya Asena na Mang'anja tikulonga kuti tendeni tonsene tifambe pabodzi na uvololi na kuphatizana. Thangwe kuti dziko kuti ifambe ibodzi ene chikufunika nkuti tikhale dzinza ibodzi, Malawi mbodzi. Your Excellency, tingakhala kwathu kumtereru tina madzoma akusiyana-siyana ambatsanza ena ife. Bodzi ya madzoma yajena ife pano ndene yalongiwa ya valimba, enango aselonga kuti ulimba. Nakulonga kwalongeneku mgona panja manthando akulang'anileni na kukukombolerani. Aprigado. Valimba. Anyamata ndi atsogoleri amangwana. Yonde yonde azimanyamata. Isaononge chiluchi. Anyamata bedo nzepe. Isaononge chiluchi. Anyamata bedo nzepe. Kwambiri angumano asena na amang'anja. Zikomo kwambiri. Tikupemphani kuti mutuluke m'bwalo, kenako m'bwalomu mulowe a Mchinji Ngoni Heritage. Zikomo kwambiri achinyamata amene mwafika. Zikomo kwambiri angumano asena na amang'anja. Poyambirira kuja amaperekanso malonje kufotokoza kufunika kwa kukumana tsiku la lero ngati tsiku la umodzi. Tipemphe kuti m'bwalomo pamene angumano asena na amang'anja akutuluka, tibwere a Mchinji Ngoni Heritage. A Mchinji Ngoni Heritage kuchokera kwa Inkosi ya Makosi Mpezeni, amenewa akhala akuvina. Zikomo kwambiri achinyamata. Tikhale pansi kuti tipereke mpata kwa Amchinji Ngoni Heritage. Amchinji Ngoni Heritage avina ndithu ingoma imene nthawi chopambana nkhondo, komanso ingoma imene imavinidwa nthawi yosangalala zilinganizo zosiyanasiyana. Salibonani. Pamene a Mchinji Ngoni Heritage akufuna Dr. ayambe. Lazarus McCarthy Chakwera, salibonani unkhozikazi withu Monica Chakwera, salibonani Vice President withu Michael Usi, salibonani madoda wonke, manina wonke, majaya wonke, makesha wonke wozalapha, salibonani kakhulu. Niyamina Duve, Kondwani Duve, nangu Mchinji impi ingoma sizile izolo kule mshangano wethu, kule mtoto wethu, siyacela uNkulunkulu abenabwe president wethu kule wonke malanga. Siyacela uNkulunkulu ukweze iMalawi ikwele phezulu phezulu. Nakusasa sinaweza njalo. Yebo. Wayethe! Wayethe! Ati yalira mfemfe, yalira mfemfe, umodzi sungaphere baba. Ati tawera pamo, tawera pamo, umodzi sungaphere baba. Bwino umodzi sungaphere baba. Bwino umodzi sungaphele baba. Hau! Chaya! Ati tawera pamo, tawera pa, umodzi sungaphele baba. Ati tawera pamo, tawera pa, umodzi sungaphele baba. Bwino umodzi sungaphela baba. Bwino umodzi sungaphela baba. Ati amalawi tonse, ati amalawi tonse, wawa, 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 hau, wawa, chaya. Ati amalawi tonse, ati amalawi tonse, mama we, wawa. Wawa, wawa, haya, kucha. Ati amalawi tonse, ati amalawi tonse, mama. Wawa, wawa, wawa. Ati achakwera londera ni madaliso fomera kwa Mulungu. Ati achakwera londera ni madaliso fomera kwa Mulungu. Oh, achakwera londera ni madaliso. Ati achakwera londera ni madaliso. Hey! Ati achakwera londera ni madaliso fomera kwa Mulungu. Ati achakwera londera ne madaliso fomera kwa molo. Ati achakwera londera ne madaliso. Ati achakwera londera ne madaliso. Chaya. Ati muweme mtima, muweme mtima, muweme mtima, muweme mtima. Ati muweme mtima, we muweme mtima, muweme mtima, muweme mtima. Ati kuno kumalawi baba, okumalawi tachita mwairero. Ati kuno kumalawi baba, okumalawi tachita mwairero. Uya, kuja. Ati muweme mtima, we muweme mtima, muweme mtima, muweme Ngoni Heritage tathokoza kwambiri chifukwa cha gule osangalatsa komanso ochititsa kaso. Tipemphe amaseko ngoni kuchokera ku ntcheu kwa inkosi ya magosi Gomani 5 kuti nawonso alowe m'bwalomu. Olemekezeka President, kungofotokozapo kuti gule ameneyu ndi gule wa ingoma amene akutha akuchoka m'bwaloyu ndipo amavina ndi amchinji Ngoni Heritage kuchokera kwa TA Zulu, ndipo gule ameneyu amavinidwa nthawi imene akusangalala monga mukuonera kuti dansi imeneyo ndi yachisangalalo, komanso amavinidwa nthawi imene apambana kuchokera ku nkhondo. Zikomo kwambiri amchinji Ngoni Heritage. Tiye tiwaombere m'manja pamene akutuluka m'bwalo. Olemekezeka President, Malawi, one Malawi, siyabonga kakhulu President wethu. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Amaseko ngoni nawonso alowe m'bwalomu apereke malonje awo, komanso avina dansi yotchedwa msindo kuchokera ku Inkosini, ndipo dansi imeneyi ndi yokondwerera makamaka nthawi imene akolola apeza zinthu zambiri, komanso imathatu kuvinidwa pamene ngakhale inkosi ya makosi isalipo mpano. Ndeti ipereke kwa Maseko Ngoni kuchokera ku Inkosini. Zikomo kwambiri, Your Excellency. Moleni upresident waselizwe uChakwera, moleni unkosikazi uMonica Chakwera. Moneni ungwenyama wethu ugomani. Thina abantu basemaseko thithi tiyasiyabula namhlanje kuti tikhona lapha kuti lizinto lezi yenzike namhlanje, thina tibongile kakhulu. Tiyethanda uNkulunkulu kuti wena upresident ukhona lapha namhlanje. Wena ufuna bonke abantu laba baphuma le ndawo nendawo bayenze kuti iMalawi ishale, kuti iMalawi iwani. Thina abantu maseko siyabonga kakhulu. Thina abantu maseko phezulu kwangwenyama inkosi yamakosi Gomani, namhlanje tibuyile ni nshongolo le tiyibiza kuti unsindo. Insindo yiyo le babiza amakhosizana laba abadala. Esikhathi lesi isilimo zibuyile le mlimoni, abantu bayasejabulila kuti bayenza namhlanje leyo le ndawa. Thina abantu basemaseko phezulu kwangwenyama ingwenyama yathu tikhona lapha manje. Namhlanje tizobiza amakhosikazi lawo kuti bashongole, muyazi kuti bazongola kanjani. Siyabonga kakhulu. Ndawa ungwenyama futhi uyabuza kuti amantwana fanika untwana lo khona lapha bayazi kukhuluma, bayazi kudansa. Iyo le ingwenyama uyazihambisa phambili. Siyabonga kakhulu, siyabonga. Yaswanayo. Atabwera kuno chifukwa chiyani? Mwambo. Chifukwa chiyani? Mwambo. Atabwera kuno chifukwa chiyani? Mwambo. Chifukwa chiyani? Mwambo kuitana. Inama yakunyada. Nyada, nyada. Nyada. Anama inama yakunyada. Nyada. Kunyadira. Mambo. Mambo. Kuitana. Nyadani lero. Inama yakunyada. Nyada, nyada. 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 Inama nyada. Kunyadira. Mambo. Mambo. Nyadani no se. Abwera kuno chifukwa chiyani? Ama chifukwa chiyani? Nyada iwe. Abwera kuno chifukwa chiyani? Azanga chifukwa chiyani? Amala wakunyada. Nyada. Olama. Kunyadira. Nyadani lero. Inama yakunyada. Nyada. Olama. Kunyadira. Mambo. Muntu waziyenga, waziyenga, waziyenga nayo. Muntu waziyenga. Sishango. Sishango sichembe singo. Singoni. Tiye bonda. Waziyenga, waziyenga, waziyenga nayo. Muntu waziyenga. Sishango. Sishango sichete singo. Singoni. Waibona. Waibona. Chaya iwe. Nyada iwe ngwirisano. Ndawa yakugonja. Waibona singone. Manja mwawo, manja mwawo, manja mwawo. Zikomo kwambiri. Waibona singone. Ameneyo wansindo. Waibona singone mo. Ndawa yakugonja. Ehe, zikomo kwambiri. Nthukuluza inu tabwera kusangalalira umodzi, tiziliza nthukuluzo kuomba m'manja chifukwa tonse ndife Amalawi ndipo tikusangalala za umodzi wathu lero. Zikomo kwambiri, takuthokozani, zikomo kwambiri. Thina abangoni basemaseko. Esikhathi yenzile kanje sifanike tishale phansi sibonke kongwenyama kwathu bethi kumethi bethi ntanakosi zimatha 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 maseko. Siyabonga, President. Takuthokozani, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, olemekezeka President. Mmene tinanenera ndithu, tsiku ili ndi Umodzi Day. Tikunena kuti Umodzi Day chifukwa chonena kuti timafunikira ndithu tikhale ndi tsiku ngati limeneli ngati dziko. Bwerezanso kuti pambali pakusiyana zipembedzo, kusiyana nkhani zokhudzana ndi chikhalidwe, mmene tikunenera pano pala Ngoni, pala Yawo, pala Chewa, pala Tumbuka, zambiri zikhulupiriro zosiyanasiyana zomwe tili nazo, zikhalidwe zosiyanasiyananso, zipembedzo, kuphatikizaponso zipani, koma chinthu chimodzi chomwe chimatibweretsa pamodzi tonsefe ndife Amalawi. Chifukwa chake tsiku ili lili lofunika kwambiri kuti tidzitha kubwera pamodzi chonchi, kukumbukira tsiku ili kuti tonse ndife Amalawi, kusangalala za umodzi wathu, komanso kulimbikitsana kuti nkwabwino kukhala amodzi, chifukwa tikamakhala ogawanikana nthawi zambiri timakhala kuti tikuchedwa ndi zitukuko zosiyanasiyana, chifukwa nthawi yathu yambiri tikulimbana, tikukukakanakokana, nde sitingapange china chilichonse. Pa programu iyi tsopano, olemekezeka President ndi alendo onse olemekezeka, pali achinyamata amene mukuwaona kutsogoloku anyamula mawu osiyanasiyana. Mawuwa akuchokera ku gawo la chipembedzo, ku gawo la chikhalidwe, komanso gawo la zipani, ndi akhale ndithu adzisuntha pang'ono-pang'ono kuti tiwerenge bwinobwino. Eya, mudzisunthako pang'ono, wina kusunthirako mbali yauku, winanso mbali yauku, tiwerenge bwinobwino mawu amenewo kuti akutanthauza chani, komanso kwa ife ngati Amalawi zitilimbikitsa bwanji kuti ifenso tikamachokolo pano tikhale olimbikitsika kuti nkwabwino kukhala amodzi. Achinyamata amenewo, mawu amenewo akuti mdani wathu ndi umphawi. Eya, palinso mawu ena. Mudziyang'anitsa ndithu gawo ili, awerengeko, awerengekonso mbali inayi. Aliyense ndithu pano akwanitse kuwerenga mawu amenewo. Aha, nthungululu zawo inu. Zonsezi kubwera ndithu tsiku la umodzi. Umodzi wathu muli mphamvu zathu. Achinyamata amenewo, aha, zikomo kwambiri, takuthokozani, zikomo kwambiri. M'manja mwawo, m'manja mwawo pamene akutionetsa gawo limenelo la maplacards, anyamula ndithu mauthenga osiyanasiyana. Ndife amodzi pambali posiyana mu zinthu zosiyanasiyananso. Akhala kuyenda ndithu. Tiyeni tiwerengeni mawu amenewo, tilimbikitsike ndi mawu amenewo pamene tili mu tsiku limeneli lokumbukira umodzi ngati dziko. Zikomo kwambiri, olemekezeka President. Programu iyi kupitirira tsopano, kupitirira kwake ndi pamene ndikufuna kuti ndiyitane Machuruka Band. Machuruka Band ndi yakuno ku kumpoto, ndipo anthu timamukonda, timayikonda ndithu bandi imeneyo. Itisangalatse ndi nyimbo ziwiri motsatizana ndithu, mwansangansanga, mosunga nthawi. Tatisangalatsani, Machuruka Band, m'manja mwawo pamene akufuna atisangalatse kumasana kuno. Mmene aneneramo, ine ndimachuluka kuchokera ku Nkhata Bay. Ndimayimba Tonga Beats. Chamba cha Tonga Beats ndimaphatikiza magule aku Nkhata Bay, malipenga, chilimika, honala. Musadabwe sitizigwedeza kwambiri, mavinidwe ake ndi momwemo ku Nkhata Bay. Chamba chimenechi timavina pang'ono-pang'ono mwa smart basi. Ya nyimbo imene ndiyimbe yoyambirira ndi Uchitiyamo. DJ. Machuruka pera. Yes. Come on, come on, come on, come on, come on. Tonga Beats. Wakumanja. Uchitiyamo iwe, uchitiyamo. Uchitiyamo iwe, uchitiyamo. Ndiziva uziva ndimarikanawe, ndiziva uziva ukutowe uchitiyamwe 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 uchitiyamwe. Ndiziva uziva ndimarikanawe, ndiziva uziva ukutowe pakwenda iyo totura kuusukunyisa suku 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 mtima wangu bang bang ndikwararika chakusowa inu kundikamba pamo ndiziva uziva ndimarikanawe. Tonga beats. Kamana kamana da. No fufu, no fufu, no fufu. Yes. Chip, chip, suko, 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 suko. Chip, chip, aka. Yes, come on, come on, chip, come on. Chip, chip, chip. Tonga beats. Timarikanayo. Timarikanayo. Uchitiyamwe, uchitiyamwe. Uchitiyamwe, uchitiyamwe. Ndiziva uziva, ndimarikanawe. Ndiziva uziva, ukutowe. Uchitiyamwe, uchitiyamwe. Uchitiyamwe, uchitiyamwe. Ndiziva uziva, ndimarikanawe. Ndiziva uziva, ukutowe. Awisatauri kuti ini nditondo, aukosomodhara kuti ndikurondo. Uchitiyamwe, uchitiyamwe. Ndiziva uziva, ukutowe. Suku, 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 suku. Aka, chap. Suku, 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 suku. Mtima wangu bang bang. Ndibararika chakusowa inu kundikamba pamo. Ndiziva uziva, ukutowe. Yes, suku, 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 suku. Aka. Suku, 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 suku. Mtima wangu bang bang. Ndibararika chakusowa. Koma nyimbo zosangalatsa kwambiri, kuonetsanso ndithu za chikhalidwe chathu chomwe tili nacho chokongola kwambiri. Zikomo kwambiri. Pambali poti iwowo ndi Atonga, koma iwowonso ndi Amalawi m'manja mwawo, m'manja mwawo. Zikomo kwambiri, takuthokozani, zikomo kwambiri. Mukumbukire kuti lero ndi tsiku lolimbikitsa umodzi, tsiku losangalalira umodzi wathu. Zikomo kwambiri, takuthokozani. Olemekezeka President, kupitirira ndi gawo limeneli la magule, ndipo padakali pano ndikufuna ndiyitane Chewa Heritage. Achewa Heritage atipatsira gule wamkulu. Ehe, zikomo kwambiri. Ndi tsiku la chisangalalo lero. Zikomo kwambiri, tathokoza, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Mene ndimanenera ndithu, tsopano tione Achewa Heritage. Achewa Heritage akutipatsira gule wamkulu. Pamene iwowa ali m'bwalo, ndikonzekeretse chiwanja cha Ayawo. Chiwanja cha Ayawo chidzatipatsira litiwo. Kenaka tidzaonanso Amzimba Heritage amene atipatsire ingoma. Ndikutchula chomwechi maguluwa kuti tizikhala okonzeka pamene tilipo panopo m'bwalomo. Chewa Heritage, gule wamkulu, tiyeni tiyambe. Zikomo kwambiri, olemekezeka President. Yogawa, yogawa, yogawa. Kalonga gawawo ndi mfumu yachewa. Kalonga, kalonga. Ulemu kwa President a dziko lathu la Malawi, Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Ulemu kwa mayi wa fuko lino, Mayi Monica Chakwera.